Lecz ja jestem jak oliwka zielona w domu Bożym. Zaufałem łasce Bożej na wieki wieków. Psalm 52, 10 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do Ciebie. Niech moja miłość przepływa przez Ciebie wartkim strumieniem, zmywając strach i zwątpienia. Chcąc okazać mi zaufanie, musisz uwzględniać mnie, obmyślając drogę wyjścia z tej czy innej sytuacji. Ponieważ obiecałem Ci swoją nieustanną obecność, możesz mieć pewność, że nigdy nie stawiasz niczemu czoła w pojedynkę. Moje dzieci wychowują się na prawdzie o tym, że jestem stale przy nich, lecz mimo wszystko błądzą jak we mgle, nieświadome mojej kochającej obecności. Jakże mnie to zasmuca. Gdy wędrujesz ze mną przez swoje dni i zdajesz się na mnie z ufnością, koisz moje obolałe serce. Ilekroć Twoje myśli zaczynają błądzić, łagodnie skieruj je w moją stronę. Tym, na czym mi najbardziej zależy podczas naszej wspólnej wędrówki, jest wytrwałość, niedoskonałość.